Sama-sama di kamoe juga dari pemerintah kecamatan memberikan sepenuhnya dukungan kepada kegiatan TKD nyoe. Karena geutanyoe adalah pewaris masa depan, maka tentu saja geutanyoe aneuk muda harus dapat rencana. Baik peugah rencana gob atau rencana geutanyoe. Maka, mungkin TKD nyang uroe nyoe geutanyoe lakukan kegiatan, kiban cara nyoe harus na rencana. Masa depan geutanyoe, gampông geutanyoe, geutanyoe nyang rencanakan. Maka, kamoe dan lôn sebagai anggota dewan nyang terhormat dari wakil DPRK Kabupaten Bireuen, nan lôn Suhaimi Hamid, berharap sangat kepada aneuk muda di Ulim Nasa Tambun nyoe, kiban cara ureueng droe neupeugét kegiatan pasca TKD. Guna nyang akan neupeugét. Andreuk ureueng-ureueng nyoe lewat geusi, lewat ketua pemuda, beusonding keu kamoe dan lôn baik secara pribadi, secara kelembagaan, siap lôn dukung aneuk muda Ulim Nasa Tambun terhadap rencana kegiatan ukeue yang memang berbasis penegakan syariat Islam. Siap kan? Jadi yang pertama, tanyoe tidak adanya pengajian pemuda. Sebagaimana tanyoe ketahui bahwa pengajian bak gampông Ulim Nasa Tambun nyoe, pengajian khusus keu aneuk muda hana. Jadi solusi daripada awak lôn untuk mengadakan pengajian. Ya, na lah hai nyoe peue tapeugah, peue tapeugah. Bèk tanyoe sama-sama aneuk muda, aneuk muda ngon ureueng tuha nyoe beujeuet tuka-tuka pikiran. Walaupun ada kamoe aja neupakai. Nampak. Ha. Solusi jih berarti nyang keu meunoe. Beuna musyawarah antara pemuda ngon perangkat desa ataupun ureueng-ureueng tuha gampông. Bèk geupiké aneuk miet ka hana jeuet peukhém. Nyan ban. Yang keulhèe tidak bisa mengaji. Solusi jih harus ada kemauan belajar. Berarti geutanyoe ka tateupeue droe dan jiteupeue, dan pih geutanyoe bèk malèe teuh untuk tameurunoe ileumèe suku. Nama, walaupun geutanyoe ka tuha, atau pih geutanyoe hana beulanja, pat na meudeh lé ngajian meunasah, nyang ka hana geupeumuet biaya sapeue. Nyan ban untuk geutanyoe tateupeue ileumèe nyan, berarti tajak keunoe meunasah. Segala bidang ileumèe nyan, kon ileumèe mengaji sagai. Nyan ban ileumèe segala bidang yang bermanfaat bagi geutanyoe. Nyan ban. Secara umum jih HP. Jadi le that buet galak-galak jinoe bak HP. Game, terutama game nyang brat that lé-lé. Jinoe na ta-scroll-scroll TikTok jinoe kan, Instagram, taknek-nek keunoe, tagot u ateueh, tagot u yup, watèe thèk ka dikha uroe bak tagot-got nyan. Jadi, solusi jih nyan, tabatasi droe keudroe lagèe sayoe, carông-carông tanyoe tabagi watèe.